Бӕстӕйы дарддӕр цӕттӕ кӕнынц хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бонмӕ. Цӕгат Ирыстонмӕ ссыд президенты цур граждайнаг ӕхсӕнад ӕмӕ адӕймаджы барты хъахъхъӕнӕг советы уӕнг Александр Брод. Сӕрмагонд ӕмбырды архайдтой эксперттӕ, бархионтӕ ӕмӕ ӕвзарӕн къамисты уӕнгтӕ. Мӕскуыйаг уазӕг аныхас кодта ӕхсӕнадон штабы минӕвӕрттимӕ, партиты уӕнгтӕ ӕмӕ кандидаттимӕ. Бабӕрӕг кодта ӕвзарӕн хайӕдтӕ дӕр. Хъӕлӕс кӕныны иумӕйаг бонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕй Цӕгат Ирыстоны Александр Брод разыйӕ баззад. Для нас очень важно обеспечение равенства возможностей для всех участников избирательного процесса. Уровень подготовки общественных наблюдателей позволяет профилактировать возможные нарушения, создавать благоприятную правовую доброжелательную среду для избирателей, членов участковых избирательных комиссий. Я надеюсь, что выборы в республике пройдут в правовом поле.